Tukal i Zolai sin ding pen Zalui Khuaphelep mei thu hi pen Zogam a mei maw i neih sunsun. Hello, Memory Channel pan kong muak uh hi. Dam maw Zomi? Hun pia hong ngetsak, like, share, comment, subscribe, YouTube ang hawhsak mimal kim tungah lungdam mahmah ei. Ulianpi in nong sim o leh. Zalui tui pana meilak nadingin gamdang misiamte in galpi nihna hun lai-in khatvei en khin zo uh hi. Kawlgama Khuaphelep mei saite in zong 1974 kumin tat ngei zo uh hi. Ahi hangin tuate in a ban a zum kei uh hi. Ahi zongin Austria a om leitung bupnate le siamna khantoh nading vaihawm pawl le Kawlgama tuitha tawh meilak nading vaihawmte in 1980 kumin Kawlgam sung mun sagih ah meilak ding vaihawm uh hi. Tuate lakah Zalui a meilakna khat in kihel hi. 1981 March kha in meilakna bawl ding kipan hi. A masa in meilakna a zat ding van nawn nading mawtaw lam kito hi. A kizawh ciangin Siktawn le Bilat mi a kipan a kisam khempeuh kinawn hi. Tui lak nading tui lam kito hi. Tui banpi bawl nading mun zong kito hi. Tui banpi sungah tui cubic pi 7,100 ta hi. Tui a tawm ciangin tui banpi sungah sun in tui kikhol a, zan ciangin kikhah hi. Tua ahih manin sun le zanin mei kivak thei den hi. Tui lakna tui lambul tui nuai-ah kibawl hi. Tua ahih manin tui a khan hangin bangmah nawngkaina a piangsak kei hi. Tui a kiam ciangin tui lam sungah a vekin luang khin a, meivak nadingin tui a kisam ngei kei hi. Tui lambulah a nintak khaikhiat nading kibawl hi. Tua hi kei leh nin in tui khakin a letkhia ding hi. Tui lambul le tui banpi kikal pi 8,481 a pha hi. Tui lampi pi 2 le letmat 6 zai a, pi 2 le letmat 2 thukin khutpi nga a sa hi. Tui banpi le set kikal a kikhokhiatna pi 992 letmat 39 a pha hi. Meilakna set nih om a, a thahatna kilowatt 200 tuak ahi hi. Meiset phual le Tedim khuapi sungah meihawmna pukpi kikal tai 4 6 kigamla hi. Mei nasemte tui banpi set phual le meihawmna pualpite ah sun le zanin a om uh hi. Zalui Khuaphelep meibawl 1984 January 27 ni-in kiman siang hi. Tua huna gam vaihawm uliante le tangpite kithutuak taka kisemkhawm ahih manin a dang gukte sangin kizo masa zaw hi. Hih Khuaphelep mei hangin phattuamna tampi kingah hi. Sun le zanin meitang a, a sap man tawm hi. A khangtosa gamte bangin Khuaphelep meitha zangin na kisem hi. Singatna buh le vaimim gawina, khapi gawina, sathau gawina le buh khiatna a kipan a tuamtuamin kizang hi. Tu-a a zatnate sangin mailam ciangin a thupi zaw in kizang lai ding hi. Hih zalui mei in i gam nakpi in a khangtosak hi. Mailamah a khangtosak lai ding hi. Kisinna lamah pai ni ei. Na tel uh na le hih thu. Tun kisinna lamah pai ni maw le. A masa pen, Sian Kim in hong sim aw a masa. Zalui khuaphelep meilak bang kumin kipan a bang hunin kiman siang hiam? Bang hun a kipan a le? 1981 March kha a pan. March kha kipan maw? Tua kipan in a bang hun a man cia? Bang ciang ci ven maw? Bang. 1984 January. Aw, 1984 January a man maw? Ai ve le. Siam lua ci le. January 27 7 maw? Yeah. Tua le a kipat pen 1981 March kha kipan. A zawh pen 1984 January 27 maw? Siam lua ci le. A nihna Hoih Vung. Lianpi na, na nau Hoih Vung na zuisak o le. 3 bempi sungah. 3 bempi sungah. 3 cubic. 3 cubic. Bangzah ta hiam? Bangzah ta hiam? Bangzah ta le tua? 7100 cubic. Cubic 7100 bang ta hi maw? Tua a bempi suai ei pa, bempi kici maw, bem. Thumna U Lianpi. Set le tui bempi kikal a tuizawlpi pi bangzah sau hiam? Pi bangzah sau a le hi. 992. Datama. Datama 39. Siam luang. Set le tui bempi kikal, tuizawlpi maw, pi pen 992 le datama 39 pha maw? A lina hong simsuak gai o le nang. Meilakna set nihte a thahatna bangzah tuak ahi hiam? A thahatna bangzah tuak a le. Hih pen kilowatt tawh hi ding maw? 200 kilowatt. Meilakna set nihte a thahatna maw, set nih kizang maw? Tua hi na a thahatna khat cianga 200 kilowatt kizang maw? A nih a hi leh 400 suak ding maw? A ngana. Zalui khuapelep mei hanga kingah phattuamna teng gelh in. Bang tenga kizang a, khamtungah. Tua. Sing atna, buh le vaimim gawina, kapi gawina, sathau gawina le buh khiatna a kipan a tuamtuamin kizang hi. Hih buh khiahna cih ci buh a gawi maw, a khiahna set tawh buh gawi. Vaimim khong maw gawi tua dan. Tukal i Zolai sin Zalui khuaphelep mei thu zo ta hang in ah, maikal a i sin ding pen Thang Ho le Lian Do tangthu sin ni ei le, lungdam ei le. Maikal a Zolai sin khawm ni. A nuai ah Memory Channel ah like, subscribe na hihsak in. Memory page ah follow and share na hihsak in. Lungdam, bye bye.